Angallat itsaanniilli Issittup imartaani inuuniarnermi nappataasimasoq. Angallat nalunagu ingerlakkuminartoq inuttaminut tulluarsagaq. Qajaq. Pinngortitalli nukii imaannaanngeqaat. Qajartortoq piginnaaneqarnermigut sunut tamanut sillimasariaqarpoq. Imminut annaasinnaasariaqarpoq. Qanorluunniit pisoqaraluarpat. Sunaluunniit iluaqutigalugu. Qiperuussineq paatiammorluinnaq. Tassani isimariva immami sikuarsajaami, sikoqartumi, piniartup kingusooruni, imminut illersorluni, sukkasuumik makinnani arlaannut sikumut aportuunnginniassagami, taamaalilluni sikilluni immap naqqa atorlugu imminut makisittussaavoq. Qaannamilu qaavaniittut sikunut ajoqusernagit taavalu imminut illersorluni. Qiperuussineq paatit ammorluinnaq. Tigummineqarneri ilaasa uani tigummisarpaat ilaasalu ammummi ilaanngualaarlugit. Tassa iluarisamut apeqqutaalluni immaqa aamma paatit qanoq takitiginersut inissinneqarsinnaappat. Taava inisseriarluni qaannap saneraanut paatit inissinneqassapput. Taava ikunga kinngusoqassaaq. Kinnguvilluni qajaq pusivillugu pusitsilluarlugu tamaat kinngoriarluni. Taava qiperuussilluni aalatsilluni imaaliorluni. Naqqaninngaanniit qummut makittoqassaaq. Imatut aalatsiinnaavilluni akulikitsuni. Akuttusuunik atornaveersaarneqassaaq aalatsineq. Taanna atorsinnaanngilaq. Taamaallaat paatit ammorluinnaq saateriarlugit kinngoqqalluni taava qiperuussilluni makittoqassaaq. Masikkut aalatsineq. Tassani qajartortup anorersuartumi masikkut aalatsineq atorlugu makeriuseq nassaarisimavaa imaasillugu sanipilluni kinngusuussagaluaruni anori sakkortutillugu. Arlaat makeriuseq atorlugu makikkaluarluni illuanut kinngoqqittarnini unitsinniarlugu. Taamaasilluni paatini aalallugit inuttaa eqqissilluni isumannaatsumik imminut makisinnissaminut atugassiarivaa. Paatit tigummineqarsinnaapput iluarisamut, ilaasa qeqqaniitittarpaat. Taava ilaasalu illusinnerutilaarlugit. Tassa kingunissamut piareerpunga. Taava paatit malitsigiinnarlugit sanimut kinngussaanga illuatungaanut uunga. Taava tassa massakkut immaqa naqqaniilerpunga. Taava makinnialeruma aalatsillunga imatut. Annertunaarnagu imatut aalatsissanngilagut kisianni akulikitsunik aalatsilluni. Makikkiartorneqassaaq. Taavalu sapinngisamik puseqqalluni oqinnerusarami. Makinnialerlungalu taava ammut taamatut aalatsillunga. Masiuna nalaani pisillugu paatit. Taava pallorlunga makissavara oqitsunnguamik. Isserfikkut aalatsinerup peqatigiiffiit pilersitarivaat. Kisianni masikkut aalatsineq anorersuartumik makeriuseq atorlugu ajornarlisaanikkut kinguminut ilillugu aalatsilluni makeriusissiaavoq peqatigiiffiit imminut unammiuaarnerminni atugassiatut. Paatit kingumut inisseriarlugit tigummineri tassaniissapput. Taavalu sanimut kinngugaanni ikkunga kinngusoqassaaq tunumut. Taava kinngoreeraanni aalatsilluni. Aalatsinermilu qummut ingerlakkiartuaarneqassapput. Taamatuttaaq makilernermi siumut palloriartuutigaluni ingerlanneqassallutik. Masikkut tallipaarlatsillugit paateqarluni. Tassani isumagivaa paarlatsillugu masikkut ajornarlisarlugu peqatigiiffiit imminnut ataatsimoornerminni pilersitaat. Taamaasilluni unammiuaarutissatut ajornarlisaalluni makeriusissiaavoq pissanganalaartoq ajornalaartoq. Tallit paarlatsinneqassapput. Taavalu makerialernermi paffit ilummut pisinneqassallutik. Tassa kinnguleraanni inisseriarlugit taamatut siumut palloriarluni kinngugaannilu ikunga makerialeraanni paffit ilummut sanguteriarlugit saneraatinnaasut taamatut ingerlateriarlugu sakkortuumik ammut naqillugu makeriarneqassaaq timi uunga ajariaatigalugu Ilikkalerukkunga. Qaannat ataatigippilaarlugu. Qaannat ataatigippilaarlugu masikkullu aalatsineq imminnut ataqatigiipput. Kisianni paatit qaannat ataanut pitillugit. Taamaasilluni immaqa arlaatigut anorlersumi, mallersumi, sikuarsajaartumi. Piniartup kingusoornermini paatini qaannami ataani ilisarpai. Inuttaata imminut illersorniarluni immap naqqa atorlugu. Taavalu anori assorlugu. Eqqissilluni makikkiartorluni tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Tassa paatit qaannap ataanut piseriarlugit aamma tigumminerit namminneq aalajangerneqarsinnaapput uaniissanersut imaluunniit illusinnerulaassanersut. Tassa kinngussaaq ikunga illuatungaanut kinngoreerunilu paatit ipilaarlugit tassa aalatsilluni annikitsunnguamik. Qummut ingerlatinneqassapput. Affata missaani killikkut ammut aallartissavakka. Taava makikkiartulissaanga taamaalillunga. Ipilaarlugit. Pallortillugu assakaanermi anorlersumi imminut makisipallanneq. Kisianni peqatigiiffiit imminnut unammiuaarlutik taamatut pilersitarivaat 10 sekundit iluanni unammissusiaralugu. 10 sekundimita iluanni inuup qanoq piginnaasaqartigiva qasseriarsinnaanerminut. Tassa paatit taamatut inisseriarlugit, taamatut aasiit ilummut paffiit peqitseriarlugit. Makikkaanni masikkut tallimariaa imaluunniit pingasoriaa sisamariaa. 10 sekundit iluanni qasseriarsinnaanerluni apeqqutaagami. Kingulleq paarlallugu nerfallaallugu. Periuseq piniartup periusissiaa siulleq. Taanna aallaavigalugu 10 sekundit iluanni unammissusiaavoq qasseriarsinnaanermut aamma takussutissiisoq. Tassa kinguffik paarlallugu assigiinnarpaa. Aamma paatit nammineq iluarisamut qanoq takutigissanersoq aalajangerneqarsinnaavoq. Imaluunniit uani. Kinngugaanni nalinginnaasut makeriaaseq. Sisamaasinnaapput, tallimaasinnaapput, pingasuusinnaapput, nammineq aalajangerneqarsinnaavoq. 10 sekundit iluanni apeqqutaanerpoq qasseriarluni makinnerluni. Avataq isserfiup taqqaanut qiloorlugu. Tassani piniartup qileqqasarpaa nakkannginnassammat. Taamaasilluni qajartortoq piniarnermini kingusuussappat piniartuusup avataaqqaanngikkaluarluni avatani atatiinnarlugu oqimaakkaluartoq makikkiartornermini akiugassarigamiuk taanna silaannaq puttallaq qinnissamik tungaanut. Avataq isserfiup saneraanut kinguanut inissinneqartarpoq. Uunga inissinneqassaaq qaannap kinguanut. Qilereerpallu aalajangereerpat illuatungaanut paatik inisseriarlugit kinguffik paarlallugu siullerpaaq makeriarneqartartoq nalinginnaasoq atorlugu makeriarneqassaaq. Taannalu kingoreeraanni ingerlateriarlugit taamatut aasiit kingumut nerfallarluni makeriarneqassaaq. Sakkortunerusumik naqitsinera pisarparput. Avataq makinniarnermi silaannaqarami taamaalilluni oqimaannerusarluni. Sakkortunerusumik naqilluarlugulu makeriarneqartarpoq. Taava taamaalilluni makikkaanni pisarnitsitut siumut pallorluta makittarparput. Norsami masikkut, Norsami makeriaaseq pinngorpoq. Naakkiareernermi kingusoortoqassagaluarpat piniartup norsaq tigummiani atorlugu makipallassinnaanini suliarisussaagami. Tassa norsaq qanorluunniit paarineqarsinnaavoq iluarisamut imaluunniit illuatungaanut. Makinnialernermi kingulernermilu inissinneqartarpoq norsaq siuatungaat masiup nalaani piseriarlugu. Puseriarluni kinngugaanni makerialernermi talitsiarluassavat. Sapinngisamik timi puseqqatillugu masiup tungaanut niaqqut saatillugu. Tassa tali siaarluarnissaa pingaaruteqarpoq. Oqinnerusumik makissagaanni. Norsami kingukkut taanna tamaninngaanniit aallaaveqarpoq, naakkiarnerminngaanneersuuvoq, kisianni unammiuaarnermi periusissiatut ilanngunneqarnikuuvoq ajornarlisalaarlugu kingukkut, siukkut, nerfallaallugu. Taakkunani attuumassuteqarpoq. Taamatut aasiit norsaq qanorluunniit iluarisamut tigumisinnaavat imaluunniit illuatungaanut. Inississavat apummaat nalaatigut. Kinguleruit innakannersinnaavutit. Kingoreeruit makeriarnialerukku tali sapinngisamik siaarlugu oqinnerusumik makinniassagakku. Taamakikkuit siumut. Qanoq siuat pussaatit. Norsami nerfallaallugu. Taanna naakkiartup kingusuussaguni nerfallarluni makissinnaasarivaa. Norsaq qanorluunniit iluarisamut paarisinnaavat. Nammineq aalajangissavat. Siumut norsaq inisseriarlugu saneraanut. Taava pusillutit kingussaatit. Makeriarnialeruillu taamatut aasiit talit siaarluarlugu kingumut nerfallarluarlutit qaannat kinguanut makissavat. Qaannat kinguanut nerfallarluarnissaq pingaaruteqarpoq oqinnerusumik makissagaanni. Taava talippit illua aamma siaarsinnaavat. Taamaalillugu nerfallaallugu makeriarlugu siumut qaannat siuanut inisseqqinnassaatit.